Kevangji ingdeng 31 ZKYF kepamanji aphan pura pini Phuloni ZKYF ahin pen Center Dengkimo apam along tirikam amei keseng amei padopon. Pini adap porphai 10 pen kepaman pon bangso tirikam amei keseng amei along Phuloni KCS ameiphu Pronason Rongphar kechari pon amei along Phuloni KCS kongchunbang Jirjar Singnar pensi mei kepha alam than pon. Bangso amei along mei kachetongdun MLA achor Sabina Teronpi, Phuloni MAC anparta EM Kangbura Killing pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso amei along kevangji ingdeng 31 ZKYF kepaman ponji aphan kopi koson pensi kepadam nangjima bangso aputhak chingki chethan padopondet aphi ingdeng 31 ZKYF kepaman ponji lake niphli ansi paman ponpo pusi cherai ponlo. Bangso aphi kepaman ponji arni lake Phre achiklo niphai 21 pensi pangcheng ponpo. Lapen aningkanvang kepaman ponver adim Center Dengkimo apam alongsi paman ponpo. Non kevangji KYF Sertalin amei along ta Phuloni KCS atum penta kachepatedun pen Phuloni ahavar aphan nongnam kevanji aphan ta chesik ponji puta chethan pon. Bangso amei jutdet pen MLA achor Sabina Teronpi ahin pen Phuloni nimarli football team atum aphan jersey lapen football keron asai dengpon. Pen labangso Zonal Committee, labangso Rong Aje apharman kevangji Taralangso along kediponi Sertalin asengkan aphan kengkam bisi ansose kengkam chijor ponji aphan alir acham kepado ponji aphansi dak chesik chedang mesen pen kepachunji aphansi alanglitum chesik chedanglo lapen itum ahin penta Central Committee ahin pen alangli Sanjoy Killing pen neli nangchetongdun pen ardi pidun pen alanglitum kiri karlan pen chenglok mesen me-et pen kepachunji aphan alanglitum dak pini pensi alanglitum sayang dengdeng ponpo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.